Nyob zoo sawv ntxov, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuj coj ib tug txiv ntxawm tuaj kuaj mob ntawm lub tsev kuaj mob los yog lub tsev tshuaj ntawm no na yom. Kuj yog lub tsev tshuaj hais tias kuaj mob dawb no na yom. Ces yog li ntawd hnub no kuv kuj coj tus txiv ntxawm tuaj thiab na yom. Ces lub sij hawm no kuj tab tom tuaj txog kiag na, tab sis mas zoo nkaus li kuj tuaj ntxov zog lawm yom, tuaj ntxov zog ces kuj tsis paub tias thaj no puas tau tuaj thiab na yom. Ces kuj pom ib co tib neeg tuaj coob coob thiab, tej zaum yog lawv tuaj kuaj mob yam nkaus thiab ne yom. Ces yog li ntawd kuv coj peb mus saib os, cov tib neeg coob coob nyob ntawm no thiab yom, tej zaum kuj yog lawv tuaj kuaj mob yam nkaus thiab na. Lub tsev tshuaj no los yog lub tsev kuaj mob no nyob rau ntawm uas lub zos Xis Xab Vaj, Mees Cas Thab Npus Lis hauv nab khos luam Mees Cas no no na. Ces yog leej twg ho xav tuaj kuaj no ces kuj tuaj na, kuj tuaj laib cov ntawm no kuj yog cov lawv tuaj tos kuaj yam nkaus thiab os. Ok, kuv yuav nce los rau saum uas hoob kuaj lawm na, kuv coj peb mus saib ua ke na. Tuaj ntxov dhau na yom, hnub no tuaj ntxov dhau, tuaj thaum 8 moos ces lawv twb tsis tau tuaj hauj lwm na yom. Ces yog li ntawd ib pliag ntshis no peb mam li los saib ua ke na, rau qhov tias tej zaum li 9 moos tawm mas lawv thiaj li tuaj ua hauj lwm na yom. Ces yog li ntawd ib pliag ntshis saum no kuv mam coj peb los saib ua ke na, tias neeg tuaj kuaj coob coob thiab muaj ib co lawv nyob sab hauv yom, lawv npaj los kuaj thiab. Ok, yog li ntawd tam sim no txog lub sij hawm na yom, ces kuj pom tau tias muaj tib neeg coob coob los tos kiu kuaj tab tom los rau npe ua ntawv kuaj ntawm no na. Ces nej leej twg ho xav tuaj kuaj mob tsis hais mob kab mob lub xiaj, mob raum, mob siab, mob ncauj plab, mob ntshav qab zib, mob lwm lwm yam no los nej kuj xav maj tuaj kuaj tau yom. Kuj muaj tib neeg tuaj kuaj coob coob yam li nej pom no thiab na. Ces yog li ntawd leej twg xav tuaj kuaj no los tiv tauj tuaj rau tus npawb thau nyob rau ntawm nab co no es leej twg xav tuaj no ces tuaj tau yom, nyob rau nab khos luam Mees Cas no. Ua tsaug ntau.